Флюра Чибышева Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонэнызы кивалтэ. Соослэн кичӧлтэменызы пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Ваньзылы тодмо «Чакара», «Элен вӧсь» фестивальёс. Туннэ Флюра Чибышева Владимир Невоструев доры пумиськонэ вуиз. Камсьӧр удмуртъёс шуркынмон толэзе удмурт кылэз утёнъя но азинтонъя улосвыл куспо конференция радъяны малпало. Милям пуктэмын вал планамы научно-практической конференция, пиналъёслы со сӥземын. Милям поэтапно мынэ сыӵе Камсьӧр удмуртъёслэн ужрадъёссы. Коньдон ӧвӧлэн, ми малпаським вазиськыны, пока коньдонэд уз лу, со милям сыӵе фильм запускать карыны ӧй быгатӥське, тодыны кулэ, пӧрмоз-а со милям ужмы ужрад но, потому что со туж бадӟым ужрад, вуозы тямыс регионысь татысь пиналъёс. Мы должны детям своим впитывать, рассказывать, чтобы они говорили на родном удмуртском языке. Да. И в школах надо преподавать эти предметы, и вот те мероприятия, которые вы проводите, их тоже надо, наверное, проводить. Владимир Невоструев пумит ӧз луы, озьы ик юрттэт басьтоз Афган войнаын сӧсыр кылемъёслэн огазеяськонзы но. Солэн кивалтӥсез Сергей Морозов вераз, огазеяськонлы туэ 25 ар тырме. Юбилейлы сӥзем ужрад ортчоз шуркынмон толэзе. Владимир Невоструев оскытӥз, со ачиз но пыриськоз атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонлы сӥзем ужрадэ. Мукетыз вазиськон егит семьяослэсь. Ижкарысь Киселёвъёслэн корказы ӝуаз, ваньбурзы быдэсак быремын. Пичи пиналэн ульчае кылизы. Егит анай декретын, нош атайзылэн уждунзы ичи. Егитъёслы Кун Кенешлэн тӧроез вераз, огъя улонни соослы одно ик висъяськоз. Вот туннэ татчы лыктӥзы, шуом, вань трос вопросъёсын, кудзэ можно решить карыны татын ик вал туннэ ик, а кудзэсэ, конечно, секытгес решать карыны. И вот мае туннэ луиз решить карыны соосты, конечно, чакласьком, что арня куспын лэсьтомы. Таиз Владимир Невоструевлэн нырысетӥез калыкен пумиськонэз. Соос табере котькуд толэзе ортчылозы. Озьы шаерамы улӥсьёс пӧртэм юанъёслы валэктон шедьтыны, зэмос юрттэт басьтыны быгатозы. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.